Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Hasil bumi tanah Arab. Hasil bumi Arab apa? Tadi sudah Maksudnya katakanlah tadi sudah kita nyatakan bahawa negeri itu terbahagi dua. Ada dua lah negeri. Ada yang subur dan ada yang kering. Yang kering itu lebih luas sehingga suka mengambil hasilnya. Kecuali kalau ilmu pengetahuan kelak dapat memperbaiki itu. Entah berapa tahun lagi. Bukanlah laut mati. Yang mati itu sudah dapat dihidupkan. Yang mati itu sudah dapat dihidupkan orang dengan ilmu pengetahuan, sehingga mendatangkan hasil yang banyak, sebagai garam dan potas contohnya. Adapun bahagian yang subur itu banyak juga hasil yang dapat dikeluarkannya. Beberapa orang ahli tumbuh-tumbuhan bangsa Arab sudah bangsa Barat dapat di bangsa beberapa orang ahli tumbuh-tumbuhan bangsa Barat sudah menyelidiki tumbuhan-tumbuhan di sana. Di Foskel, Nibohe, Botak, Schoenfoot dan A. Deflas adalah nama-nama ahli pengetahuan dari hal tumbuh-tumbuhan yang telah menyelidiki khasiat dan kegunaan tumbuh-tumbuhan di tanah Arab. Setengah dari hasil tanamannya ialah kopi dan korma. Keduanya boleh dikatakan hasil yang sangat dimuliakan dan menjadi mata pencarian bangsa Arab. Korma makanannya yang terutama. Kopi dapat dikirimnya ke luar negeri, terutama di negeri Yaman. Kopi yang dimasyhurkan Mocha di zaman Kompani Belanda melakukan sistem monopoli di tanah air kita ini. Kopi Mocha, yakni kopi Arak, itu telah dicuba ditanam di negeri kita. Adapun korma itu tumbuh kebanyakan di daerah-daerah pendalaman sebagaimana Hejaz, Najd, Al-Hassa. Di Hejaz ditanam orang pohon balsam, iaitu semacam tumbuh-tumbuhan yang boleh diambil minyaknya dan dijadikan ubat gosok. Baunya harum. Di sebelah utara ditanam orang asana, iaitu semacam tumbuhan. Tumbuh-tumbuhan yang daunnya biasa diambil menjadi peluntur. Di tanah air kita disebut sana maki, artinya sana yang tumbuh di negeri Makkah. Di tempat yang subur banyak ditanam orang bawan, buah tin, pisang, tebu, tembakau, kapas, gandum, kacang pul, kacang rendah, kacang hijau, kul, bunga mawar, yasmin, lada, najas, nengkuas, sepedas, niknak, yakni rukuk-rukuk, zaitun, lima manis dan segala macam jeruk, kaca, lada hitam, serai, ubi, kucai dan lain-lain. Di musim memetik buah, penduduk Mekah digenangi oleh makanan dan buah-buahan demikian yang datang dari Wadi Fatimah, Taif dan lain-lain. Binatangnya ialah unta dan kuda. Dua macam itulah ternak yang terpenting dihasilkan dari semenanjung tanah Arab. Dari unta mereka mendapat hasil yang amat besar, sebagai hasil pohon enam di kampung kita. Dagingnya dimakan, kulitnya dijual, bukunya dijadikan benang, susunya diminum, dan dia boleh memikul beban berat dari satu tempat ke tempat lain dalam perjalanan berpuluh hari. Binatang itu sabar, tahan dan kuat menahan lapar, aus dan panas. Kuda dapat diambil buat kenderaan, buat pencukupan perlawanan perang, menyerang negeri atau menangkis musuh. Kuda yang paling bagus ialah kuda Najd. Raja-raja Arab yang bersahabat dengan orang-orang besar Eropah memandang satu pemberian yang amat berharga sekali kalau dia menghadiahkan kuda itu. Selain dari kuda ialah keldai, binatang kecil yang kuat. Setelah itu kambing dan gambal, yakni biri-biri. Sapi hanya sedikit sahaja, kerana dia tidak akan tahan benar hidup di tempat kering sebagai tanah Arab itu. Anjing dipergunakan orang penggembalakan ternak. Ayam juga dipelihara orang, demikian juga itik dan angsa.
Ikan tawar sedikit sahaja, tetapi ikan laut banyak di tepi pantai tanah Arab, terutama di tepi pantai Lautan Hindi. Di beberapa negeri dicuba orang mengeringkan ikan itu. Binatang liar yang terdapat di sana ialah serigala, beruang, kancil, musan dan rusa. Demikian juga burung unta, kera, tinggalin dan seumpamanya. Yang biasa diburu orang ialah kijan, arnab, yakni tikus Belanda, ayam hutan, puyuh dan berbagai ragam burung. Burung-burung yang lain ialah halang dan gagak. Burung-burung semacam ini banyak benar di padang pasir tempat orang lalu lintas. Kalau ada unta yang mati di dalam masa yang tidak berapa lama, hanya akan tinggal tulangnya saja, kerana akan datang burung itu beramai-ramai memakannya. Terdapat juga di situ binatang berbisa seumpama ular, lipan dan kala. Belalang terlalu amat banyak dan bermusim-musim. Kalau musimnya datang selalu merugikan, habis musnah tanaman muda dimakannya, sehingga tinggal ranting saja. Itulah sebab belalang itu oleh bangsa Arab dinamai jara, artinya licin tandas. Sebab licin tandas tanaman lalu bila dihingapinya. Beribu-ribu sekali hingap, tetapi kalau digoreng dan dimasak, bukan main enaknya. Barangkali kerana makanannya daun-daun sahaja. Binatang merayap dan juga sebagai lawa-lawa, tikus rumah, tikus tanah, kucing, harimau akar, harimau besar, singa dan macam-macam binatang yang hidup di tanah panas. Dahulu belum diketahui orang benar berapa banyak logam yang dapat dikeluarkan dari tanah Arab. Tetapi sejak pemerintahan Ibn Saud telah diizinkannya beberapa orang ahli-ahli logam bahasa Arab menyelidiki. Sesudah di Iraq, maka sekarang di dekat Al-Hasra telah digali orang minyak tanah. Di sebelah Hadramaut, Yaman, Oman terdapat sedikit tembaga, besi, timah dan terdapat juga garam darat. Di Laut Bahrain dikeluarkan orang mutiara. Di pantai Yaman dikeluarkan orang marjan. Orang kota bekerja menenunkan, membuat hamparan, menyamak kulit. Orang Hadramaut dan Yaman suka sekali berladang kerana tanahnya lebih subur. Orang Badui lebih suka memelihara ternaknya, untanya, kuda, kambing dan bir-birnya. Dari Yaman keluar kopi mocha yang terkenal. Demikian juga permata akik, minyak ambar, kulit binatang dan lain-lain. Dari Oman keluar minyak atar, kasturi, zafaraan, gading gajah, kelapa dan lada. Tetapi hasil yang amat terpenting ialah mutiara dan yakut, dua jenis permata mahal yang amat berharga di dunia. Dari Najd keluar minyak sunni, minyak samin dan kuda Arab. Dari luar negeri dimasukkan barang-barang keperluan sehari-hari. Di zaman sekarang banyak dimasukkan motor dan mesin-mesin. Semoga bermanfaat. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.